warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Pepi Fatka Komalasari dari tingkat 1A Akper Dharma Wacana dengan NIM 23032. Di sini saya akan mempraktikkan 6 langkah cuci tangan dan batuk. Yang pertama, menggunakan tisu. Buang tisu yang telah digunakan ke kotak sampah. Yang kedua, menggunakan siku. Dan yang ketiga, memakai masker. Enam langkah cuci tangan. Basahi tangan menggunakan air mengalir. Lalu, gunakan sabun. Yang pertama, gosok telapak tangan. Kedua, punggung tangan. Yang ketiga, sela-sela jari. Keempat, tangan mengunci. Kelima, putar ibu jari. Dan yang keenam, kuku-kuku jari. Lalu bilas dengan air mengalir.